Tere taas kõigile kuulajatele. Mul on hea meel jätkata meie webinarisarjaga Moelood, mille käigus arutame erinevaid moeturundusega seotud teemasid koos teiste moehuvilistega. Tänane episood kannab nime Jätkusuutliku moe tulevik pärast pandeemiat ning selle osa eestvedajaks on Hanna Amanda. Hanna Amanda on uuriv ajakirjanik, kes on eetilise moe piire kompinud juba alates 2015. aastast ning on samuti moeturunduse nõukogu liige just jätkusuutlikkuse alal. Hanna on tänaseks läbi viinud ehk 100 intervjuud koos erinevate brändidega, keskendudes just nendele brändidele, kellel jätkusuutlikkus on justkui osake nende DNA-st. Hanna on samuti Savant veebiajakirja asutaja, mille arhiivist võib leida sadu sisukaid ning informatiivseid lugemispalu just aeglase moe teemadel. Tere, Hanna Amanda! Ja tere ka minu poolt kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Ning täna oleme siis seadnud fookusesse mulle väga südamelähedase teema, milleks on jätkusuutlik mood ning nimelt täna keskendume tarbijate harjumusmustrite muutustele enne ja pärast pandeemiat. Väga põnev. Minuga on veel liitunud 2 suurepärast külalist just Eesti maastikult, kes on ka võtnud jätkusuutlikkuse ja keskkonnateemad väga oma südame asjaks ning minuga on siis täna Sirli, Kira brändi looja. Ja Kira Shoes on innovatsioonil põhinev keskkonnasõbralik Eesti maastikul tegutsev ning siit alguse saanud jalanõu bränd, mis kasutab oma tootmisprotsessis ümbertöödeldud materjale, kuid kohe selgub, et neil on ehk teisi tooteid ka. Siis samuti on meiega täna Elen Tala Originalist ning Tala Original on 100% orgaaniline Eesti juurtega tänavamoe bränd, mis peab silmas nii nahasõbralikkust kui ka jätkusuutlikku tootmist ja kõiksuguseid sertifikaate, aga kohe kuuleme lähemalt. Ja head kuulamist, sõbrad! Küsiksingi siis teilt, et ma olen aru saanud, et selleks, et luua üldse nii-öelda aeglast moodi, peab teis olema omamoodi missioonitunnet. Heidaksime pilgu kõigepealt teie isiklikule teekonnale ning arengule moeloojatena. Kuidas te leidsite tee nende brändideni ning jätkusuutliku moeloomiseni üldisemalt? Kõigepealt Elen. Tere ka minu poolt. Minu isiklik teekond on olnud tegelikult väga käärmuline, et ei ole väga otse sirgjooneline olnud, et üles kasvades kogu aeg teadnud, et keskkond ja jätkusuutlikkus on minu teemad, kuigi sidet loodusega ma olen nagu väga varakult tundnud. Aga nagu ikka mugavusest ostad seda kiirmoodi, kuigi aastaid tagasi hakkasin tähendama, et kvaliteedil on ikka väga suur vahe ja see tõukas rohkem ostma sellist kvaliteetsemat riideeset. Samas täiesti nagu sertifikaadipõhiselt hakkasin alles loetud aastatel tagasi riideid ostma ja ka võib-olla jätkusuutlikkuse koha pealt ka nagu taaskasutust ja võib-olla ka vanad head kaltsupoed jälle avastasin ka lähiaastatel siin alles. Et see on selline nagu võib-olla siuke kiire ülevaade. Ja, pöördume Sirli poole. Täpselt nii nagu ka Elenil, siis minu teekond on olnud siuke hästi üle küngaste ja mägede. Et kõige esimesena võib-olla, mis mulle endale meenub seoses nagu moebrändiga või moe loomisega on siis, kui ma olin väike lasteaiatüdruk ja vaatasin vanaema tagatoas silueti ajakirjasid ja siis mind hästi võlus need moeillustratsioonid, et ühe väikse joonega antakse nii palju seda emotsiooni ja infot edasi ja siis mulle nii meeldis see. Ja siis kui ma vaatasin neid fotosid, mis tollel ajal oli, see oli 80-ndate lõpp,
et toonid olid väga sünged ja kõik see mood, need õla igasugused tugevdused ja kõik, et see oli nagu sihuke, mõtlesin, et saaks kindlasti paremini teha, et ei pea nagu nii olema. Ja siis mõtlesin, minu arust kindlasti üks päev nagu mingi, ma ei tea, moelooja, aga paraku ei läinud niimoodi ja ma leidsin hoopis Inglismaal ülikoolist ennast ja ma läksin sinna 2000 alguses ja ma ei olnud nagu näinud sellist asja, et kuidas poed on nagu asju täis, kõik on nii odav ja inimesed ainult ostavad, ei proovigi. Ja ühtemoodi hästi tore, ma sain endale nii palju lubada, sest Eestis ei olnud kunagi see võimalik, aga teiselt poolt jälle niimoodi, et tegi paha tunne oli, et need kaltsud olid nagu justkui põrandal ja neid riideid ei koheldud nagu hästi, sest et ma olen ise hästi palju riideid endale õmmelnud. Ma tean, see on väga nagu keeruline ja siis mul nii kahju, et kõik on nagu vaja on näinud ja siis on põrandal ja kõik on nii põle nagu, et siis kuidagi hakkas tunduma, et kuidagi on nagu valesti midagi. Ma vist sõidan sisse enda kogemusega, need riidehunnikud, mida sa kirjeldasid, meenutasid mulle mu enda tööd siis ühes moefirmas, kus me laenutasime riideid ajakirjadele ja seal ajasid mind ka sõna otseses mõttes iiveldama need suured hunnikud brändiriideid või erinevaid, mis olid nagu lõpuks kaltsudeks lausa kuhjunud ja me pidime neid iga päev sorteerima ja neid alles tuli nagu juurde lademites juurde, et ma arvan, et see oli väga suur inspiratsioon mulle, miks ma nagu tahtsin hakata mõtlema rohkem selle peale, et kas on võimalik sellest tsüklist, sellest kahjulikust tsüklist välja astuda ning luua midagi, mis keskendub sellele, et need riided oleks tõesti tehtud eetiliselt ning meil õpetaks selliste siis jääkidega. Just. Et sama siin. Ja siis läksid aastad edasi, ma tulin Eestisse, katsetasin erinevaid töökohtasid ja mingil hetkel nagu ei pakkunud rõõmu enam see, mis ma tegin ja siis mõtlesin, et kui ma olin väike, kelleks ma tahtsin saada? Ma tahtsin saada mingi moeloojaks ja siis mõtlesin, et okei, et mis me siis teeme? Ja siis läksin EBS-i avatud ülikooli ja seal kohtusin Anu Lahmusega ja Anu ütles nagu niimoodi esimesel tunnil, et kui te tahate selles valdkonnas läbi lüüa, te peate välja paistma eriliselt, sest see on nagu nii karm konkurents, et kui sa silma ei paista, kui sa ei ole mingit moodi nagu jätkusuutlik erinev, siis ära üldse tee nagu. Ja siis ma otsisin ideed ja lõpuks leidsin jalatsid ja nii see läkski. Jaa, oleme siis jõudnud järgmise küsimuseni, et aeglasest moodi võib vaadata tihti erineva nurga alt, kuna on palju tegureid, mis defineerivad seda tööstust ning ei olegi välja töötatud justkui ühest mõistet. Mida tähendab jätkusuutlikkust just teie brändi jaoks ning millised kriteeriumid peavad teie silmis olema täidetud, et tegemist oleks just nimelt jätkusuutliku moega? Ning kas teil on seoseid selle tähtsusega ka isiklikul tasandil? Helen, palun. Jätkusuutlik on täiesti meie teema ja mina oma brändi puhul, kuna meie brändiriided on kõik puhtast orgaanilisest mahepuu villast tehtud, siis selle kõige kõrgem sertifikaat, mida selle puhul jälgida saab, on GOTS-sertifikaat ehk siis globaalne standard, mis reguleerib kogu seda puuvilla tootmist jätkusuutlikult. Et see on nagu üks kriteerium, mida ma kindlasti nagu oma klientidele pakun, seda sertifikaati ja seda nagu ühesõnaga, et see sertifikaat on siis nagu see, mida kliendid saavad nagu usaldada, kontrollida ja selle iga tootmise sammu samuti kontrollida, et see sertifikaat on just see, mida mina nagu hästi palju rõhutan ja kuigi see on väga tundmatu osadele ja väga paljudele inimestele, et sellega seoses ma püüan ka nagu klienti harida, et mida see GOTS-sertifikaat siis tal ikkagi annab. Kas me lühidalt saaksime selle GOTS-sertifikaadi tähenduse välja tuua? Ja see on globaalne tekstiilistandard, ülemaailmne globaalne tekstiilistandard
mis siis annab kliendile läbipaistvuse. See läbipaistvus tuleb siis niimoodi, et alates puuvilja kasvatamisest põllul, selle korjamisest kuni tootmisesse jõudmine, kuni toote valmimisest, kuni valmis tooteni siis on väga ranged regulatsioonid ja mis nagu tagavad selle, et ta on õiglaselt ja jätkusuutlikult igal sammul kliendini jõudnud. Ehk siis näiteks tootmisetapis on saanud tööline õiglast töötasu, väga häid, mitte väga häid, see on ka väga suhteline, aga mõistlikke töötingimusi. Põllutööline on saanud ka samuti õiglast kohtlemist ja see puuvili ise on nullist kasvatatud siis keskkonnasõbralikult ilma kemikaalideta ja kõikvõimalike keemiata. Kas see vastab tõele, mida ma olen kuulnudki erinevatelt brändidelt, et on väga raske source'ida neid õigeid tekstiile, mis on just selle sertifikaadiga, kuna väga vähesed üldse nii-öelda marketivad seda või? No selles suhtes, et sa ei saa seda kodsertifikaati lõppkliendile nagu lubada, kui sa ei ole saanud ise nagu seda sertifikaati sa ei ole saanud nagu luba või sul ei ole isegi alus seda sertifikaati nagu esitleda enda toodete puhul, et minul ja talabrändil on see nagu see läbipaistvus ja see luba nagu olemas, et mida teised nagu teevad, et seda loomulikult seda hämamist on turul väga palju, et lisaks sellele, et see kodsertifikaat on ka väga palju teisi sertifikaate, mida püütakse ka nagu mahepuuvillana nagu siis esitleda. Need on nagu, ma ei ütle, et need on võib-olla täiesti alusetud ja lausvale, aga nad on reguleerimata nagu otseses mõttes ja nendes võib tõesti kahelda nagu. Sirli, kuidas sina tunned, et millised kriteeriumid peavad olema teie brändi jaoks täidetud, et tõesti ei öelda, et me oleme jätkusuutlik bränd? Terve see tarneahel on hästi läbipaistev, et alates nagu materjalidest, et sertifikaadid loomulikult. Meil muidugi ei ole niimoodi, et meil on üks materjal, et meil on neid terve rida ja nende leidmine on hästi suur peavalu, et nüüd koroona ajal eriti, kui messe ei ole ja sa ei saa minna katsuma, siis sa nagu lähed koduvahele, teed oma eeltöö, saad mingi kokkuleppe, saadetakse näidised ja siis tuleb seda testida ja siis testis võib selguda, et tegelikult see ei ole ikka selline, nagu need lubadused on või siis vastupidi, et nagu laboritest õnnestub, aga päriselu test ebaõnnestub, et kui viia nagu see jalad siis nagu päriselu situatsiooni. Ja siis, kui mõnel asjal on nagu hästi nagu head, nagu sellised ilusad lubadused, et ta on, ma ei tea, mingi taimne ja lagunev ja hästi vastupidav, siis mõnikord võib olla tegelikult nagu pettumus, et see ei ole ikka selline ja ühesõnaga sinna läheb hästi palju meie aega ja raha ka kahjuks. Ja see on nagu materjalide kindlasti üks pool, siis et võimalikult lähedalt oleks need tulnud, need materjalid, et see teekond nagu ühest punktist teise oleks lühike, siis loomulikult töötingimused, et need, kes need käed, kes reaalselt jalatsid teevad, et need oleks nagu hoitud käed ja siis see, kuidas me oma pakke välja saadame, esiteks pakend ise, et see peaks olema ilma kileta, ilma foilita, ilma lakita, ilma mitte millegita, et oleks lihtsalt täidab oma funktsiooni ja siis see, kuidas see pakk läheb, et ma tean, et lennupost on väga tore, aga siis sa mõtled jälle, et see jalajälg, et jah, et igal sammul tuleb seda jätkusuutlikkust jälgida, see ei ole nagu lihtne, et nüüd on talve tulemas ja vihma ja vürts ja lund hakkab sadama, et ma tükk olen mures oma pakendite pärast, et kuidas nad seal transpordis vastu peavad, aga küllap leidub mingi lahendus. Mul jäi nüüd kõlama see, et ega teete nii-öelda päriselu teste oma jalatsitele, et kuidas see protsess välja näeb? Ja, et see on niimoodi, et meil on hästi tore modelleerija, Marianne, ja
käib see protsess nagu niimoodi, et mina nagu joonistan ja siis saadan talle nagu mingid stiilinäited, et ma tahaks niimoodi, et see nina võiks nii olla, tagant võiks naa olla. Joonistan nagu see valmis ja siis Marianne nagu modelleerib lõike. Ja siis on niimoodi, et esimene on tema ise, kes paneb selle jalga, hakkab käima tootmises. Ja siis me otsime sealt tootmisest erineva jalakujuga inimesi, et eestlastel on, tegelikult üldse eestlastel, kõigil maailma inimestel on nii erinevad jalad ja see on nii tavaline, et parem jalga on erinev vasakust ja nii edasi. Ja ühesõnaga, et me proovime leida need inimesed tootmises, kes oleks võimalikult laia ampluaa, kes nad käivad seal ringi. Me proovime neil käia väljas, aias, põllu peal, metsas, kus iganes, nagu, et saada nagu aru, et kas see toimib või mitte. Eestis see nagu toimis, meil oli üks photoshoot mägedes, kus olid nagu sellised väga erilised nagu mingid mullad või liivad, ma ei tea, ja siis see materjal tõmbas kõik selle enda sisse ja see oli nagu nii tore, et photoshoot just seal, et ma nägin selle ära, et muidu oleksime lasknud tootmisesse nagu midagi sellist, nagu, mis võib-olla poleks nagu toiminud igas olukorras, et selliseid asju on ka ette tulnud ja siis sa oled jälle tagasi sinna materjali otsimise kohta. Ma veel lisaks siia tegelikult selle sama küsimuse lõppu, et ma küll rõhusin hästi palju enda brändi puhul ja selle talabrändi puhul seda COT-sertifikaati, aga loomulikult see Irlil on õigus, et seda ei ole ainult üks ja neid on rohkem vaja. Ja ka meie tooted on erinevate lisasertifikaatidega ja näiteks nagu PETA on kiitnud tooted heaks loomasõbralikkuse koha pealt, et mis on ka ju keskkonnale ja loomamaailmale nagu väga vajalik. Kõlab nagu, et meil on see sertifikaat tihti brändide puhul, ma ütlen ka omast kogemustest, aga see protsess ise ju ei ole nii, et lihtsalt näitan mingi asja ette, saan sertifikaadi või lähen ja küsin, et kuidas sa peegeldaksid, et on see ikkagi pikem protsess? Minu tala puhul otseselt ei ole, kuna meil on oma koostööpartner tootmise näol, kes juba seda sertifikaati ja oma toodetele neid sertifikaate omab juba on välja võidelnud ja ta on saanud selle, et meie isiklikult Eestis ei tooda ja ei otsi seda nagu toormaterjali ja selles mõttes, et see plaan on tulevikus, aga hetkel oli lihtsam viis oma ideid ellu viia niimoodi. Just, ja siis kui mis puutub nagu materjalide sertifikaatidest, siis rohemaailmas nagu need, kes tegelevadki jätkusuutlike materjalidega, nemad ju müüvad ennast nende sertifikaatidega, tegelikult neid on hästi lihtne saada, et hästi tihti on nagu niimoodi, et see on juba kodulehel olemas, kui sa küsid spetsifikatsiooni, see on spetsifikatsioonides ka juba need ära mainitud ja viidatud. Et sellega on iseenesest lihtne ja kui sa küsid juba otse nagu, et ma tahan veel seda, ma tahan kinnitust ja mis te arvate, et siis seda on ka päris lihtne saada. Ja kui tegemist on ikka tegelikult ausa ja läbipaistva ja päriselt ka selle sertifikaati omava tootmisega, siis see tuleb lihtsalt, et saad ka spetsiaalsed dokumendid ja kõik on nagu läbinähtav. Ja selge, siis on ka vaatajatele teada. Me natuke puudutasime juba greenwashing teemasid ning mulle tundubki, et paljud brändid, kuna see on nii aktuaalne teema, siis paljud brändid kasutavad seda turundustrikina, et näida rohelisem ja rohkem jälgijaid siis juurde meelitada. Kuid tihti neil puudub autentne eesmärk, et on teil ka endal kokkupuuteid mõningaid sellise greenwashing siis kontseptiga ja kuidas üldse teha vahet, et jätkusuutlikkus ei ole lihtsalt fassaad, mis on brändi poolt nagu see näiline, vaid sellel on ka kõrgem eesmärk. Sirli, palun. Et on niimoodi, et kui ma võtan nagu sõna, siis ma nagu ei tahaks nagu täpselt brände välja tuua, sest et väga paljud inimesed saavad siis ka oma igapäev sissetulekut seal. Aga mõni lihtsalt on nii obvious, et nagu päriselt ka, et kellele te üritate oma mingit jama nagu maha müüa, et see ei ole niimoodi. Et siis ma vaatasin, et tegelikult on üks suur bränd tegi ees ja teine suur bränd tegi kohe järgi. Siis mõtlesin, et see on selle esimese suure brändi mingi jätkureklaam. Ei, see on hoopis teine logo all, aga see sisu oli niisama. Aga ükskord ammu, mitu aastat tagasi mul õnnestus kuulda ühte podcasti ja see on nagu
kõneleja rääkis, et ennem see turg ei muutu, kui tarbija ei muutu ja kui tarbija tahab jätkusuutlikkus, siis talle antakse jätkusuutlikkus. Et see, et need suured brändid teevad praegu rohepesu, et see on natukene märk sellest, et tarbija on saanud teadlikumaks. Aga kuna seal ikkagi nagu massid jälgivad seda, siis tegelikult paljud ei tea ikka nagu väga täpselt, nad ei ole süvenenud teemasse ja võib-olla nad nagu vaatavadki, et noh, nii on, et lubab ju niimoodi ja poster on niimoodi kirjutatud, et ma siis usun seda. Et me just rääkisime enda tiimi sees, et kuidas nad teevad siuksed, kes nad keegi marketingi tiimist ei saa aru, et see on natukene greenwash, et inimesed ju saavad aru sellest, aga siis mõtlesime, et tegelikult nad suunavad seda massidele ja massid üldiselt, noh, kes teab ja kes ei tea, on ju, et ju nad olid selle läbi mõelnud enda jaoks ja ju siis oli nagu piisavalt argumente, miks seda teha. Aga neid materjali on jah päris palju igal pool internetis täis selle kohta ja need faktid, mida nad väidavad ja mida tegelikult ei ole, et see on kõik hästi kättesaadav, aga ma ei tahaks täpsemalt viidata kellelegi. Helen, kas on midagi lisada? Ma olen tegelikult Sirliga nõus, aga jaa, suur kiirmoeketid teevad tavaliselt vist kõige rohkem seda kliendi ajupesu selle greenwashing osas, et tihti suunatakse nagu suured turundusrahad kliendi nagu harimise alla, aga samas võiks need samad väga suured summad suunata hoopis oma tootearendusse ja tootmise arendusse niimoodi, et nad saaks ka jätkusuutlikkusele vastata. Aga ma ei tea, millegi pärast otsustatakse väga tihti vastupidi, et sellel on kindlasti ainult majanduslikud põhjused, et selles suhtes ma olen nõus, et väike bränd on 100 korda kohusetundlikum kõikide igas etapis oma brändi loomisel ja toote arendamisel, et väike tootja võtab seda vastutust, sotsiaalset vastutust palju tõsisemalt ja ilmselgelt tunnetaks ka oma rahakotiga kohe otseselt, kui ta klienti petab, et suur moetööstus saab lubada endale seda kadu ja sellist nagu kliendi petmist vast rohkem. Liigun sellesse perspektiivi, et kui ma olen nüüd see ostja, mida ma olen ka palju kuulnud, et vaatan endale siis seda sertifikeeritud mingit dressi pluusi ja see maksab täiesti üle 100 euro. Ma saan aru, et see on vägagi õige hind selle kõige eest. Ja kui tuleb siis mingi kiirmoekett samasuguse pusaga ja ütleb, et see on ka mingi organic collection ja sa saad selle mingi 1/5 eest. Et siis sellepärast masstarbija nagu usub seda ja valib alati selle versiooni, et see inimene, kes on see päris eetilise moe tarbija, kes seda kõike teab, et see nagu kuidagi nõuab ikka väga suurt kursisolekut ja nagu haritust selle taga, et valida see päris asi. Ja hetkel üleminek on päris selline nähtav kohe see väga teadlik klient ja siis selline, kes juba tahaks alustada ja usub neid lubadusi, aga samas veel ei tea, mida, et jah, see vahe on veel suur, aga ma arvan, see varsti muutub. Või on tõesti see veel inimeste nii-öelda rahakotis kinni, kuigi me ju kõik teame, et kui me ostame selle päris asja, siis me käimegi sellega mitu aastat ja see teine võib-olla laguneb pärast 3. kandmist. Kui ma nüüd mainin nagu enda toote hindasid, siis see kindlasti ei ole kallis, absoluutselt mitte. Et ma ei hakka hindadest praegu rääkima, need on kodulehel näha, aga minu üks eesmärk oligi kindlalt pakkuda jätkusuutlikku eetilist moodi väga taskukohaselt. Mida ma olen ka kuulnud, et paljud brändid siis promovad kohe, et meil on nagu cost per wear välja arvutatud, et kui sa ostadki selle kallima toote, siis mõtle, et see ei kulu mingi kunagi, et see on ainult nii palju ühe kandmise kohta. Et vahepeal ma nagu naljaviluks ka ise seda kasutan või kui ma tahan tõesti vahepeal mingit lolli sellist spontaanset ostu teha kaubanduskeskuses, et siis ma nagu mõistan, et ei, et ma ei taha seda 25 eurost kleiti. Et see on ka hea
viis, kuidas mõista, et palju kasulikum on valida see eetiline või jätkusuutlik alternatiiv. Aga selge, praegu me olemegi keskendunud rohkem sellele taustainfole, kuid nüüd võiks vaadata tarbija poole peale, et võrreldes võib-olla aega enne pandeemiat, et meil on siiski ühiskonnas väga palju muutusi esinenud ja seda, mis on hetkel toimumas, see pandeemia ei ole läbi, kuid me kõik oleme saanud nagu sellise wake-up call'i, ma ütleksin, et me kindlasti oleme palju elu üle järele mõelnud, võib-olla oma tarbimisharjumuste peale. Et kas te ise olete ka just viimasel ajal märganud muutusi siis tarbija käitumise poolelt? Ma võib-olla pöörduksin esmalt Eleni poole, sest ma tean, et teie olete alles nii-öelda uus tulija siis sellel turul, et kuidas te praegu ütleksite, kuidas tarbijad siis sellel maastikul käituvad? Mina oma brändi kogemusest väga põhjapanevat infot ei saa anda kahjuks, seepärast, et me oleme olnud brändiga turul, e-pood on avatud olnud selle aasta algusest alles, et see langeb kokku täpselt selle perioodiga. Et oma nagu sellise statistika põhjal mul ei ole võimalus nagu võrrelda, aga nähes ja kuuldes ja olles igasugustes samades väärtuspõhistes gruppides ja inimestega suheldes, siis sa saad aru ikkagi, et muutused on ja inimesed väärtustavad rohkem, et toode oleks igatpidi eetiline. Et ma arvan, et see trend, see ei ole ainult trend, et see tuleb vajadusest. Kuidas praegu tundub, kas siis Eesti inimese rahakott nagu hakkab peale sellele brändide nagu sellele keskmisele või kuidas? Meie toodete puhul kindlasti ja ma ei näe, et Tala Original toote hind oleks nii kõrge, et ta ei saaks seda lubada endale. Täpselt samasuguse sertifitseeritud mahepuuvilla või siis täiesti tavalise nii-öelda puuvilla hinnaklass on praktiliselt sama, et meie tooted ongi üles ehitatud sellele, et heas mõttes saaks ka mass seda endale lubada. Ja tegelikult koroona on siuke nagu meie ärile nagu mõjunud igas mõttes nagu positiivselt, et kõige olulisem on see, et meie kõige edukam toode, meie Kiira saabas, see idee sündis tegelikult esimese pandeemia ajal rabas kõndides, kui ma olin oma vanade heade tossudega, mis olid paraku natuke libedad ja mul said jalad kogu aeg märjaks. Ja siis seal rabalaudadel kõndides mul tuli selline mõte, et mis oleks, kui meil oleks nagu meie materjalid, aga me kasutame oma tootja nagu sellist sõjaväelõiget, nagu, et see võiks nagu päris huvitav kombo olla. Ja mõeldud tehtud, et see mudel sai hästi kiiresti valmis ja meil nagu ei olnud eriti nagu usku, et keegi Eestist hakkab seda väga ostma. Ja mõtlesime kohe, et meie hakkame tegema hoopis eksporti ja ma lihtsalt nagu panin pildid ülesse ja samal õhtul, kui kodulehel olid pildid olemas ja Instagramis oli ka mingit postitust, et see suvalne nagu mingi pildike, siis nagu me nägime, et nagu tellimusi hakkas tulema nagu niimoodi, nagu mitte kunagi varem polnud olnud, et see hind ei marjendanud, ei klienti ja siis ma hakkasin isegi nagu saama väga ilusaid positiivseid tagasisideid kirju, et on tore see, mis te teete, et niimoodi peabki nagu tegema asja ja siis nagu meie äri nagu sai nagu oma sellisest madalseisust nagu välja. Tohin ma korraks täpsustada, et kas need tellimused olid siis ka Eestist väljapoole? Ja neid tuli Eestist väljapoole ka, et meid tellitakse päris palju saksa keelt kõnelevatesse riikidesse ehk siis Austria, Saksamaa, Šveits ja üllataval kombel ka Ameerikasse, kuigi me ühtegi nendesse sihtkohtadesse pole reklaamiraha nagu pannud, aga võib-olla see seotud kuidagi kodulehe SEO-ga või Instagramiga, ma ei oska öelda, aga kuidagi on huvitav niimoodi, et sealt tuleb jah neid tellimusi ja nüüd meie kõige suurem väljakutse ongi see, et me proovime nagu Saksamaal nagu päriselt kanda kinnitada, meil nagu strateegiline plaan välja töötatud, meil on mentorid ja siis vaatame, kuidas läheb.
Sirli, ma nüüd täpsustaksin ühte küsimust, et kas siis töö käigus tuli välja, et need uhked jalanõud ja saapad, mis olid Eesti turule mõeldud, tekitasid nagu furoori ka Saksamaal või läksid väga peale siis USA-s, et kuidas see välja tuli? See on nii armas, et sa ütled, et meil on uhked jalanõud, sest tegelikult uhkusest on asi kaugel, need on lihtsalt hästi praktilised ja on tehtud niimoodi, et nad sobiksid nii kleidi kui dressi kui teksaga, et väga-väga lihtne. Aga ja, et mingi aeg me siis müüsime online, keskendusime ainult Eesti turule, Eesti kliendile ja mingil hetkel hakkasid tulema tellimused ka siis teistest riikidest, et nii nagu sa mainisid, siis Saksamaa, Austria ja siis meil üllatuseks, hästi suureks üllatuseks nagu Ameerika. Et sihuke tore, et muidugi need ei olnud nagu hordides, et meil ei läinud euroaluseid ühtegi nendesse riike, aga see on nii tore nagu ilma reklaamid, ilma mitte millegi, nad lihtsalt nagu ostud tulid ja inimesed nagu hindasid ja keegi kirjutas mulle hästi ilusad nagu tagasiside ka veel nagu tookini tagant, et teete õiget asja, nii tore, meie maailm võiks ka nagu siin järgi jõuda niimoodi ja kõike seda, et vahva. Ja muidugi on nagu see, et miks me nagu Ameerikas reklaamid on see, et see on nagu ebanormaalselt pikk teekond, et kui toimub mingi vahetus näiteks või numberist tuleb üldse vahetada, siis nagu see ei ole absoluutselt jätkusuutlik, et see on nagu hästi suur nagu mõttekoht, et hästi tore on küll, et saapad lähevad nii kaugele, kes mõtled, et kõik need ülejäänud asjad juurde ja kõik see, et jah. Transport ka, eks ju, ja kuidas? Transport ja sellest aastast me tahame hakata pakkuma parandusteenust, et juhul, kui midagi läheb katki, see on küll väga väike tõenäosus, aga siiski, et inimlikud eksitused võivad tulla vahepeal mingi montaažis või kus iganes. Ja siis me tahaksime hakata inimestele pakkuma võimalust, et nad saavad tagasi saata, me teeme korda ja et nad kestaksid ikka nagu pikalt, aastaid käia, aga ma ei tea, kuidas seda on Ameerikas organiseerida või siis Saksa, see on natuke võib-olla lihtsam, et natukenegi lähemal, aga jah. Mulle tundub, et teksade maailmas on see juba päris levinud, et see recycle, repair kontsept, et tagasi viia ja parandatakse lihtsalt ära. On selline bränd nagu Nudie Jeans. Jaa, täitsa tean, et tehakse. Jaa. Et miks mitte siis laiendada ka jalanõudele. Nüüd siis uuriksime teilt jälle, et milliseid praktilisi jätkusuutlikkuse näiteid saaksite enda brändide poolt välja tuua, et natuke rääkisime juba jätkusuutlikkusest ja nendest koodeksitest, mis teie brändide puhul kehtivad, kuid milliseid materjale te veel kasutate? Näiteks Sirli puhul võib vaadata seda ümbertöötlemise ideed ja natuke lahti rääkida ja kust te üldse ammutate inspiratsiooni disaini silmas pidades. Äkki vaatame praegu Tala Originali. Rääkides inspiratsioonist, siis see tuleb täiesti kuskilt enese seest ja see visioon, kuidas brändi ajada, tuleb ka täiesti enese seest ja täiesti praktilistest vajadustest, et mida mina klient kunagi otsisin. Et ma pole olnud kunagi väga värvikirev, roosad, lillad, kollased toonid, vaid ma alati tundsin ennast mugavalt ja hästi minulikud olid minimalistlikud mustad, valged toonid. Ja kui rääkida nagu disainilahendustest nagu seal peal, siis et mind inspireerib universum, looduse universum ja selline nagu maailm tervikuna, et väikseid teemasid läbivalt on hästi palju, et ja tulevikuvisioon on ka suunatud rohkem sinna, et seda me saame hiljem rääkida. Teie olete ka tänavamoe bränd, et millest see streetwear suunitlus oli inspireeritud, et kas see on midagi, mis jälle tarbija poole pealt nagu rohkem kõnetab või oli jälle see enda järgi vaates, et mulle meeldib? Ja see tuli täiesti jälle isiklikust vajadusest
ja isiklikust tahtmisest ja visioonist, et ma nagu selles suhtes tol hetkel, ega ma ei teadnud, kas meie väikesel Eesti turule on vaja lisa tänavastiili brändi. Hiljem, kui ma juba olin nii-öelda rattad käima pannud, siis ma nagu sain aru, et neid on juba tegelikult siin natuke olemas ikka küll, et ma ei ole midagi nagu see ilgelt eriline aga kuna eesmärk on ikkagi õilis, jätkusuutlik on see nagu see kontseptsioon on nagu jätkusuutlikkus ja eetilisus, siis ma arvan, see ei jookse nagu niikuinii nagu mööda külgi maha mitte kellelegi. Aga kuidas teie siis just massidest välja paistate, et mis on see teie selling point nii-öelda? Selling point ongi vastandumine must-valge kollektsioon nagu, et selline musta-valge ja sellise lihtsa minimalistliku, samas nagu sellise kõnetava sõnumiga ja sellise võib-olla ka natukene next step mõtlemisega nagu sellised huvitavad disainilahendused, et see on see, mida mina vähemalt isiklikult näen. Ja tihti ka brändid võib-olla marketivad ennast, et me oleme jätkusuutlik ja siis inimesed nagu mõtlevad, et see on mingi kartulikottidest kokku pandud selline iganenud teema, et neile peab kindlasti meeldima see disain ka üldiselt ja see peab olema nagu aesthetically pleasing üldsegi silmale, et me ikkagi valime riided, mis meile endale meeldivad, me ei vali sellepärast, et see on jätkusuutlik. Et kuidas te tunnete, kas te pigem marketite seda oma streetwear disaini või ütlete kohe, et me oleme jätkusuutlik? Kusjuures mul on selline tunne, et ma püüan nagu võrdselt mõlemat poolt nagu kliendini toimetada. Et ühelt poolt aidata seda klienti, kes turul otsib tõesti tikutulega taga võib-olla seda COT-sertifikaadiga toodet ja teise koha pealt siis nagu klient võib-olla, kes väga ei aja taga sertifikaati, aga talle tõesti meeldib kvaliteetne ja selline põneva disainilahendusega nagu tänavastiili riie, et nagu kahte tahaks kombineerida. Et me nagu ma ei taha olla brändi puhul see, kes nagu ütleb, et ma tahan olla see hästi kitsas, et igaüks võiks leida oma jaoks selle nagu väikse nupukese, mis teda nagu kõnetab. Ja vastasel juhul võibki see minna väga kitsaks, võib-olla sellisesse niši, et võib-olla leiad 3 ostjat. Ja pluss nagu üldine visioon on tegelikult see, et kogu see sõnakõlks jätkusuutlikkus ja eetilisus peaks olema nagu varsti mingite aastate pärast võib-olla nii levinud ja nii nagu enesest mõistetav, et toode ei peakski olema enam midagi muud. Et siis hakkab klienti puhtalt valima ainult visuaali ja endale sobivuse järgi nagu, et 2 ühes nagu peab olema. Ja tuleme selle juurde ka hiljem tagasi. Ma ise olen hästi palju võidelnud selle üle, et kuidas öelda, et ma olen jätkusuutlik brände tutvustav ajakirjanik ja mõelnud, et kumb siis tuleb enne, et kas tõesti see looks ja aesthetically pleasing appearance või tõesti see, et rääkida inimestele, kui oluline on see, et ei ole kasutatud näiteks lapstööjõudu, kõik need sertifikaadid, materjalid ja see haridustöö, mis selle taustal seda suunda üldse dikteerib. Sirli, kuidas teile tundub, kas enne valib klient need jalanõud endale disaini poolest või sellepärast, et nad on eetiliselt toodetud? See on väga hea küsimus. Ma tahaks loota, et see on kombinatsioon kõigest, et tegelikult meie ise tahame teha tooteid, mis kestavad aastaid ja nende toodetega saaks käia pikki teekondi läbi niimoodi, et nad ei hakkaks sul hõõruma, et nad kuidagi pitsitaksid sind või mingil muul moel oleks siis nagu ebameeldivad kanda ja samas nad võiksid ka nagu esteetiliselt välja näha, et meie suund on see, et hästi ajatu, et meil ei ole nagu mitte midagi nagu uut oma disainis, hästi lihtne lõige ja tehtud täpselt niimoodi, et ta sobib kokku juba sellega, mis sul garderoobis on.
ja niimoodi, et kui see aasta on kanda okei, siis ta võiks ka näiteks 3 aasta pärast jätkuvalt okei olla. Et pika elueaga toode on see pikk eesmärk ja see, kui ta nagu aasta pealt jälle, et siin on veel mingi taaskasutus ja jätkusuutlikult, see on nagu sihuke kirss tordil veel, et jah. Võib-olla tõesti on mõistetav, et kapitalistlikus maailmas me ei saagi luua ühte toodet, mis kestab meil eluaeg, sest et see ei oleks, siis kaoks ära nagu kogu see fassaad, mis selle tööstuse ümber üldse praegu on või see mull, et kogu aeg on vaja uut. Et inimestel ju ka nagu viskab üle, kui nad peavad eluaeg käima ühe paari saabastega, sest et need kestavad nii kaua. Et selles mõttes, kas te pakute ka uut disaini pidevalt, et ostsin ühed saapad juba ja siis ma vaatan, et need on ka päris ilusad, sama bränd, et nagu veel, nagu et saab nagu terve kollektsiooni endale kokku kureerida. Ja see on nüüd see küsimus, millega me oleme siin tegelenud hästi pikalt, et meil õnnestus sealt Taanis toimuvalt pitchimisvõistluselt saada auhinnaks mentorluse ühe Taani nagu brändi spetsialistiga, kes nagu, kelle töö ongi nagu konsulteerida erinevaid brände, et vaadata, kuidas nagu see üldpilt on ja mida saaks paremaks teha ja mis oleks nagu äriliselt nagu loogiline ja kõike see. Ja siis me nagu leidsime selle, et me ei hakka iga aasta muud saabast välja, aga me hakkame tegema neid esemeid juurde, mida meie klient vajab oma igapäevaseid toiminguid tehes ja need oleks kuidagi seotud ideaalselt selle meie rehviga, aga näiteks praegu me tegime dressid ei ole kuidagi rehviga seotud, aga dressid on tehtud samal põhimõttel nagu ka saapad, et meil on taaskasutatud materjalid ja need on samamoodi ajatud, nendega saab käia kus iganes suveõhtul, talve hommikul ja kõike seda, et kes teab, mis see järgmine asi on, aga see kogu see sortiment on nagu keskendunud sellele ühele sihtgrupile. Ja, absoluutselt. Võib-olla on lähemalt natuke puudutada seda, et kasutate siis ümbertöötlemist ja recycle kontsepti, et kuidas see on praegu püsti pandud? Nende dressidega näiteks oli niimoodi, et natukene isiklik probleemi lahendus oli ka, et kuna me siin olime kõik kodukontoris pikad, siis kui sa ikka iga päev kannad oma joogapükse, oma pusa, siis üllatust, pärast 1 aastat läheb see väga inetuks ja ei vaja nagu osta mingi alternatiiv asemel, aga sel hetkel, kui mul olid nagu väga auklikud juba need retoušid, siis meil olid need teise ringi poed kinni ja ma ei tahtnud nagu toetada mingisuguseid brände, kelle tegevus tekitab mingit jama täiesti nagu nii keskkonnale kui inimestele ja tööliste halvasti kohtlemisele. Ja siis ma mõtlesin, mis need jätkusuutlikud brändid siis on, kes teevad selliseid mõnusaid koduriideid. Ja siis ma nagu leidsin, et keegi oli Uus-Meremaal ja keegi oli kuskil Ameerikas või Kanadas ja siis mõtlesin, et see transport siia ei ole ka jätkusuutlik. Ja siis tuli mõtta, et meil on Eestis nii toredad õmblejad, kes oskaksid seda kindlasti ära teha, et see ei ole nagu jalatsi tegemisega võrreldavgi, et teeme ära. Ja siis sain ühe kontakti, kangatootja ja tema valikus oli täpselt selline materjal, mis mulle sobis ja nii see läks. Küsin vahele Tala Originali käest, kas teie valikust oleks ka saanud kodukontorisse endale mugavad dressid? Ja, aga nii see on ja, et see pandeemia aeg kodus istumine on jätnud ka mulle jälje ja hakkasin ka retuusi fänniks ja et meie valikus on täitsa retuusid olemas, et ja ülakehale igast pusad ja kapuutsiga pusad ja T-särgid, et nagu tänavastiili pildis kõik need põhitooted on, et need on meil olemas. Ja et see kodukontori kontseptsioon on nagu selles suhtes muutunud, et seda on nagu palju rohkem. Seda on muutunud nagu tavapäraseks inimestele ja täna ma panin oma kaua kapis seisnud pintsaku, aga muidu on kogu aeg ju retuus ja mugavad riided ja dressid,
ja miks mitte, et need siis näevad ka head välja ja on eetilised. Räägime Eesti maastikul jätkusuutlikest brändidest, mida võiks veel ära teha, et näiteks tarbijaid viia selle teemaga kurssi, et mida haritum on klient, seda suurema tõenäosusega ta teeb ka teadlikke valikuid, mis säästavad keskkonda, et kuidas teie sellesse teemasse suhtute? Ja mina olen näiteks hakanud ära kasutama Instagrami platvormi, et see on väga hea sellise kliendi harimise koht tegelikult, et seal saab põnevaid postitusi luua, et lisaks tootepostitustele saab ka teha selliseid harivaid ja tegelikult päris paljud brändid kasutavad seda päris usinasti ära, et ja kuna ma tundsin, et võib-olla talatooted ju vastavad ju koodsertifikaadile ja Fairware'ile ja Betale ja kõik jutud, aga et mida siis klient nagu arvab nendest, mis ta teab nendest ja mis see annab talle ja mis see orgaaniline puuvill üldse on ja kõik sellised detailid, nagu, et mida klient ei pruugi teada, et millega mina nagu oma brändi puhul nagu uhkust tunnen, et tema ei pruugi aru saada, et mis see siis nii erilist on. Ja siis ma otsustasingi, et ma hakkan tegema sellist väikest nagu Instagrami sarja, nagu kas sa teadsid. Ja teen aeg-ajalt postitusi siis, et kas sa teadsid, et see on nii ja miks see nii on ja et hästi teemast on nagu päris seinast seina, et klienti nagu harida ja samal ajal nagu ka võib-olla põnevust pakkuda. Et ilmselt see harimise osakaal peabki olema väga suur nendel brändidel, kes tahavad välja tuua, et me oleme need sertifikaadiga, et mitte ainult mingi suva nurgaga ise hakanud. Et kuidas te tunnete, et millisel tasemel ongi keskmine siis Eesti tarbija praegu oma teadlikkuse poole pealt, et kas me liigume paremasse suunas, et seda on kindlasti raske mõõta. Me võib-olla räägime täiesti sellisest isiklikust kogemusest, et Sirli, kuidas sulle tundub, et kas Eesti klient on juba teadlikum kui mõned aastad tagasi või kus suunas me praegu liigume üldse? No, kuna ma tegelen päevast päeva meie kliendiga, siis meie kliendid on nagu väga targad ja meil on nendega dialoog ja siis nad vahepeal tulevad huvitavate mõtetega ja mõni mõte on isegi teoks tehtud ja kõike seda, et ma nagu ei oska nagu anda nagu üldist hinnangut, aga mulle väga meeldib Fashion Revolution Estonia Instagrami leht, et seal on nagu hästi kasulikku infot ja vaadates seda, kui nagu kiiresti neil on nagu tulnud jälgijaid juurde ja nende nagu vaatajaskond läheb järjest suuremaks, siis ma nagu eeldan seda, et see teadlikkus võiks nagu inimesed otsivad seda sisu, et ma loodan, et see läheb ikkagi paremuse poole, et ja tegelikult need noored, need, keda aeg-ajalt kutsutakse lumehelbekesteks, et ma vahepeal olen hästi üllatunud, kui haritud ja teadlikud nad on, et kooliõpilased ja kõik see ja isegi meie tooted läheb päris palju nagu sellistele gümnaasiumilastele või noortele, et see nagu tore. Elen, kuidas sina tunned, et kes on teie siis nii-öelda target audience praegu? Ikka ma ütleks, et ta jääb selline vanusegrupi kaudul võttes 25-45 vahele, et väga noored nagu teenagerid ja sellised nagu veel nagu ei jõua lubada või ei taha lubada või ei oska lubada või ei leia meid. Ei leia meid. Või ei leia meid, aga ja, et selline nagu täiskasvanud klient, ütleme niimoodi. Kes siis hindab? Ja, kes on jõudnud juba oma nagu sellise maailmavaatega sinna punkti, et ta tõesti juba teab, mida ta tahab, miks ta tahab ja miks ta peaks eelistama siis seda toodet nagu. Ja siis see street fashion nišš ka, et? Ja loomulikult ja see on, kuna me ainult seda pakkumegi, muud ei ole, siis ta peab ka eelistama juba loomulikult seda nišši ka endale. Nii, praegu on street fashion, aga mida te tulevikus näiteks pakkuda loodaksite, et kuidas te näete oma brände 5 aasta pärast toimimas? On ka välja mõeldud
mingi strateegia või tulevikuvisioon? Noh, meie kõige suurem väljakutse on praegu ja soov ja plaan on siseneda Saksamaale ja vaatame, kuidas seal läheb, et võib-olla vaadatakse, et ma ei tea, et ma ei ole väga kindel, kas te teete õiget asja, et võime ka ebaõnnestuda, aga tahaks loota, et ei juhtu ikka niimoodi, et tahaks seda head sõna levitada, aga kindlasti tuleb hästi palju konkurente juurde, siin on praegu näha, et neid on päris palju. Aga iseenesest konkurents on ka hea mõnes mõttes, et see teeb meid kõiki tugevamaks, paneb meid pingutama. Et ma loodan niimoodi, et jätkusuutlike brändide osakaal nagu pigem kasvab ja siis need kiirmoekohad, kus on teistsugused eesmärgid kui jätkusuutlikkus, et nemad jäävad kuidagi tagaplaanile või nad siis muudavad oma ärimudeli, mis on natukene kahtlane. Et eks me näe. Et kas vahepeal ajab lausa marru, kui te näete, et keegi konkureerib mingi väga sarnase kontseptsiooni või tootega, aga näiteks ei tee asju nii korralikult? Jalatsite puhul ma ei ole nagu märkanud, et keegi teeks nagu midagi täpselt järgi. Et jalatsid ei ole väga lihtne teha. Et ja isegi kui on nagu idee, siis tegelikult seda ideaalset tootjat ei ole hea leida nagu, et seal on nii palju nüansse. Et aga mis ma olen näinud on see, et kui sotsiaalmeediasse tulevad mingid reklaamid ja teades natukene materjale juba ja kui ma tean, et mis omadustega on näiteks, et kui on välijalats, mis on kaetud puuvillaga, et see peane on puuvill, siis ma mõtlen, et see on nagu nii halb, kui sa mõtled talviseks hooajaks, et sellel ei ole pikka iga, et see läheb hallitama sealt alt ja kõiki seda ta kõlab otseselt toredasti nagu, aga see sobib ainult teatud ilmadega, aga kindlasti mitte meie kliimasse. Või et kui on midagi, mis öeldakse, et see on mingi taimne asi, siis tegelikult nagu olles selle katsetanud seda, et see ei toimi nagu, et mis te jamate, et nii kahju, et on näha nagu selliseid asju, mis ma olen ise nagu näinud, et need ei toimi, aga keegi teeb, ütleb, et toimib ja siis tegelikult on siuke, mis teete niimoodi. Aga Tala Original tulevikuvisioon, kuidas näete ennast 5 aasta pärast? Ei tea, kas just 5 aasta pärast, et aeg on selle koroonaga läheb nagu läheb, aga plaanid on ikkagi ka välisturule minna, et hetkel on meie pood ainult Eesti põhine. Et see oli selline esimese aasta turule tulemise nagu lihtsam versioon, ma nimetaks seda nii, aga ja välisturule kindlasti, et olen samuti ka Saksa turu poole vaadanud ja mõelnud. Kui veel keskenduda nüüd kohalikule turule ja meie maastikule, siis millest on Eesti turul just puudust praegu? Kui me vaatame jätkusuutlikke brände või seda, mida tarbijad rohkem vajavad, kuidas te seda näete? Ma ei tea, minu arust on nagu üsna hästi kõik nagu kaetud, et alates nagu moetooted, riided, jalatsid, kosmeetika, toit, et tegelikult meil on nii palju väikseid toredaid tootjaid ja kui vähegi võimalik on, siis igal võimalusel kasutada nende toodangut, mitte osta kuskilt suurest marketist, mis on tulnud kaugelt ja nii edasi, et meeldib hästi nagu näiteks Saaremaa. Seal on nii palju seda kohalikku toredaid väikeettevõtjaid ja nende see sortiment on nagu nii lahe ja mõni neist on hästi puhta kontseptsiooniga, et lust ja lillepidu, et ma ei ütleks, et midagi nagu väga-väga puud on, et ma ei tea, kuidas teile endale tundub. Et kas selline sustainable elustiil on siis ka enda igapäevaellu sisse integreeritud ja täitsa põimunud, et ei ole niimoodi, et kodust väljas bränd on see, aga ise käitun nagu vastandlikult või kuidas? Kindlasti igal sammul nagu tahaksin olla nagu nii väikse ökoloogilise jalakeelega kui võimalik, et alati see muidugi ei ole lihtne ja kõige parem oleks minna maal elama ja hakata pakendivaba elu elama. Aga siis teised jälle see, et kas see maal elamine nagu täidab nagu mingid muud ajad, seda kas on praktiline ja jätkusuutlik. Et siin on küsimusi, aga jah, et iga mingi väike asi nagu, kas ma ostan need puuviljad või juurviljad nagu plastikpakendiga või prooviks vaadata sealt kuskil turult midagi või
või telliks koju kuskilt otse mingist talust või nagu jah, igasuguseid valikuid annab teha, mis võib-olla tunduvad, mis see ikka on, aga pikas perspektiivis nagu teevad muutusi, eriti kui paljud teevad niimoodi. Ja sama on ka minul, et vähegi võimalik, siis igal sammul ma ikkagi mõtlen 2 korda, et kas see toode, mis ma just näppu võtan, on kodumaine või on ta pakendivaba või vaata neid väikseid žnisse või neid külgi ja tahke on nii palju, mida sa pead nagu tegelikult kokkuvõttes nagu valima, et mis kaalub sinu siis selle toote eetilisuse üles, sest tihti sa pead tegema ikka karmi valiku, et kas sa võtad näiteks eestimaise kurgi, mis on kiles või sa võtad kõrvalt naabri ökokurgi, aga pole kiles. Siis ühesõnaga selliseid nagu natuke vastandlikke otsuseid, aga neid tuleb kogu aeg teha, et aga moetööstuse koha pealt ja riiete koha pealt siis mul on üldse nii vähe hakanud igast asju nagu ostma ja et kasutan oma vana riidekappi, lappan sealt tagapoolt ja vaatan, ma panen täna selle hoopis. Et ma tunnen, et mu sisimas on küll see muutus on olnud, et enam süda ei luba niimoodi mõtlematult lihtsalt osta. Ja loomulikult ma olen see sertifikaadi inimene, et vaatan ka kosmeetika ja teiste asjade puhul alati sertifikaate ja loen koostisosi ja püüan ühesõnaga. Ja sama siin, et ega see muutus ei toimunud nagu üleöö või et olgem ausad, et veel mõned aastad tagasi saigi ostetud kuskilt keskusest mingi kleidike või mingid kingad või mida iganes nagu, et endal on ka piinlik praegu nagu, et aga see kuidagi jõuab nagu samm haaval, et usun, et tegelikult paljudel on niimoodi, et alguses oli nii, nüüd on naa. Ja ma natuke uuriva ajakirjanikuna olen vaadanud siis päris zero waste living teemasid ka ja seal tulebki välja, et sa nagu päris ilma waste'ita ei saagi elada muidugi, et on nagu väga vähesed inimesed, kes on seda praktiseerinud, aga et iga väiksem samm, iga valik ju viib meid sellele lähemale, et oluline on just teadvustada endale neid väikseid samme, mis me saame ära teha siis nii oma toidutarbimises kui moetarbimises ja igapäevaelus nagu transpordi kasutamises, et see on nagu huvitav kontsept, aga ma jõudsingi järeldusele, et nagu päris zero waste ei saa meist keegi nagu eeskujulikult igapäevaselt olla, aga need väiksed valikud kindlasti moodustavad kokku väga suure impacti. Mõtlen, kas te sooviksite midagi omalt poolt veel lisada, mis on ehk teile südamelähedane, kui täna puudutamata jäi? Kohe nagu ei tulegi pähe, et ma arvan, et nagu kui rääkida üldse nagu jätkusuutlikkusest ja eetilisest ja seda nagu moes ja et see suund on väga tugevas muutumises, et selline aeglane mood, selline kohalik mood, vastutustundlikum mood, et see ei jää tulemata nagu massidesse ka, et see tuleb, et kui ma lihtsalt mõtlisklen selle üle, et mis nagu tulevik tooks, et pigem on ta nagu helgem, ma ütleks. Või selleks me veel praegu räägime ju 2 erinevast mõistest, et nii-öelda aeglane mood ja kiirmood, et kuidas saaks need mõisted põimuma nii, et me ei peaks enam rääkima 2 eraldi mõistest, et see oleks nii tarbijatele kui tootjatele täiesti iseenesest mõistetav siis tegur. No ma ei näe muud viisi kui ainult seda, et see tähendab seda, et väikeettevõtlusele ja väikebrändidele kuidagi riiklikult tuleb reguleerida niimoodi, et neil oleks rohkem võimalust ellu jääda ja pakkuda seda toodangut aeglasemalt, nagu isikupõhisemalt või väiksemas koguses, et ma siiski näen, et ettevõtluse regulatsioon on ka seal hästi suures nagu ajakajäämises, et kuidas nagu toetada väikeettevõtlust. Just, et näiteks meie teeme praegu
keskkonnaauditit oma toodetele, et see on hästi pikk projekt. Et selle jaoks oli meil vaja koguda väga-väga palju datat nagu, et kust tuli kangas, kui pika tee see sõitis tehasesse, mis tehas see oli, kuidas nemad toodavad, ratataania. Ja nüüd, kui see info saab kõik koondatud, siis selle järgi arvutatakse ära, palju vett me sääsime, palju süsinik dioksiidi nagu oleks nagu vähem nagu sinna taevasse. Ja siis iga toode saab QR-koodi ja siis QR-koodi kaudu saab teada nagu klient nagu täpselt kõik oma sellest tootest. Ja minu arust, et kui sul on nagu siuksed nagu põhjapanevad nagu mingid sertifikaadid või nagu mingid nagu siuksed numbrilised faktid taga, et siis nendel ettevõtetel võiks olla nagu mingid maksusoodustused, sellepärast, et see ei ole nagu okei, kui suured nagu reostavad ja väiksed tublid nagu peavad nagu sama maksu maksma. Et siin võiks olla üks mõttekoht tulevikuks kunagi. Meil väga palju aega ei ole, et see kliimamuutuste raport oli üsna kohutav, et see on ammu kaugel, et meie lapsed võib-olla, meie lastel ei jäägi nagu mitte midagi järgi, kui me jätkame samas stiilis, et tegelikult tuleb nüüd ja kohe tegutseda. Et... Mängus on nii isiklik vastutus kui ka kollektiivne vastutus. Nii peaks võib endale siis praegu otsa vaadata ja need kohad läbi mõelda. Ja minu arust võiks rohkem reguleerida ja vastutusele võtta, sotsiaalsele vastutusele võtta siis neid suurettevõtteid, neid kiirbrände ja neid, et nad on minu arust libisend liigagi mugavalt siin. Just, liigagi mugavalt ja siis tegelikult on niimoodi, et kuna see greenwash nagu lööb sellist trummi praegu, et see tegelikult on märk sellest, et midagi on nagu valesti ja midagi peab muutuma. Et võib-olla just on hea, et lasta siis olla nagu, kui kõik oleks samamoodi nagu varem, et tellige meilt sooduskood ja iga päev uus kollektsioon või iga kuu vist, ma ei tea, kui tihti tuleb, et see on läbi nagu minu arust, et las nad siis greenwashi jõud praegu, aga ma loodan, et järgmine samm on nagu see, et me otsustasime siin, et meie kontseptsioon on muutunud, et me teeme nüüd selle asemel, et iga kuu üks kollektsioon, me teeme poole aasta peale ühe kollektsiooni. Minu arust see oleks nagu kõige suurem võit, aga ma ei tea, kas see juhtub kunagi. Võib-olla ma olen naiivne. Ja võib-olla oleks nagu ka see nagu hea asi, et kahjuks on nagu meie puhul jumala selgelt näha, et kui me teeme seda haruharva, aga kui on mingi nädalavahetuse mingi kampaania, kus ongi sooduskood, siis see toimib ideaalselt. Ja siis, kui sooduskood ei ole, siis ei toimi, sest inimesed on nii ära hellitud selle sooduskoodiga ja kasutada transpordi ja tagasisaatmisse kõik sellega, et keegi võiks selle sõnal hakata nagu mingit vaši tegema, et aitab nendest sooduskoodidest, et kui see on ainus argument, miks asju nagu osta, et siis on natukene jama. Ja see kiirmood on põhjustanud selle, kus kliendile antakse nii, loomulikult klient on kuningas ja klient peab saama mõistlikult lühikese ajaga toote ja nii, aga kui sa oled nagu kiirmoega kett, siis sa pakud nagu veel 2-3 sammu nagu ekstra, mis võib-olla pole nii väga isegi vajalik, on ju. Ja sa lood kuvandi, et muu enam ei kõlbagi ja siis ongi väga raske nagu väikebrändina seal kaasas käia ja sa loomulikult iga, ma ei tea, väike tähtpäev või iga kvartal, sa ei taha seda sooduskoodi kogu aeg lehvitada, et tegelikult nagu, kui ma vaatan lihtsalt oma nagu toodetele otsa, et siis ma ütlen ausalt, ma tegin nagu puhtast südamest juba nii olen tahtnud nagu klienti nagu aidata tarbima just seda eetilist moodi, et kui ma nagu laseks nagu kogu aeg hinnad alla, siis ma teen lihtsalt heategevust. Ja see ka paljude brändide puhul lõpuks tuleb välja, et ma pean ikkagi müüma, ma ei ole siia tulnud heategevust tegema. Aga ma arvan, et need väikebrändid, kõik, millega teie tegelete, et need leiavad oma koha inimeste südames, kes tõesti kaasa mõtlevad ja siis see ongi teie klient, see ongi teie target audience, et siis ei olegi vaja võib-olla massidele nii väga imponeerida. Et õiged inimesed leiavad oma tee. Ja, seda nii. Tarbima.
aga ma võtaksingi siis kokku tänase foorumi, et suur aitäh külalistele, siis Helenile Tala Originalist ning Singlile Kiirast, et nagu ma aru saan, ei ole ainult Kiira Shoes, vaid varsti saab ka teisi tooteid teie poes uudistada. Näiteks dressid on juba valmis. Mida valmis? Et väga põnev, ma tõesti soovin teile kogu südamest edu ja julgust sellel maastikul edasi võidelda. Ja ma kindlasti panen siia alla teie Instagramid ja veebilehed, et vaatajatel, kellel tekkis kohe huvi, tekiks võimalus siis veel pikemalt uudistada. Ja meie esimesi webinaare on võimalus alati järele kuulata ning kohtumiseni siis järgmises ja jälgige meid ikka moeturundus.com kaudu. Suur aitäh! Nägemist!